Che giorno è oggi? Non lo so Ma fa caldo E' morto E' morto No, no, stavo dormendo Stavo dormendo Non trovo più il mio cappello Non trovo più le mie mutande Non trovo più i miei pantaloni E' finita la carta Non trovo più i miei pantaloni Sono a Narnia Dai, è la quinta volta che entri lì dentro Esci un po' No